Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, ntawm no tab tom zom taum paj na. Hnub no ces kuj yog tias nyob xwb ces tuaj zom taum noj na. Ntse cov no yog taum na, taum noj na. Cov no mas tej hluas mas kuj tsis ua luaj twg tab sis cov laus ces nyiam tshaj plaws li na. Txhua txhua tus laus ces nyiam tshaj plaws. Me aiv luaj lauj. Ib nrab rau nws, muab me luaj nws ntiv tes kuj yuav noj na. Kuv twb tsis noj na. Qhov kuv txob rau thiab thiaj li. Muab thawj lus seej thiab, tsuas seej tiav coj lawm. Mov mov, mov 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 mov. Tus tsis khov thiab poob os. Mov tsis noj li hnub no na. Kuv yuav khoom noj thiab ces kav liam yus xwb. Tsis paub li, noj mov ntse dej. Tuaj yus li xwb, tuaj luag tej liab tib lauj. Tsis auj neb thiaj tuaj koj. Peb nyob ntawm no mab daum thab muaj qaib os, peb li xwb os. Mab daum no yuav yug qaib noj, peb li noj. Yog lawv tuaj noj ntawd yog. Peb li xwb os. Pem peb mas zeb pem mas lawv zom txhua hnub, zom pob kws zom taum. Tas, tas sai kawg. Kuv no lawv thiaj ntes kuv laib. No mas. Es tus no kuv no tsis yog koj yog dev. Nyob qhov dab toob thiab. Tag lawm. Mam tau noj pes tsawg me ntxhais. Pais mas muab, muab lauj kiag los, muab qhov dej ko kom tas tso mas. Tag nrho yog es mus nqaij thoob los yuav tso. Lub zeb no pem tias li xyov tes yuav mus txog lub dab zoo los teeb kom zoo. Koj tsev npog thiab zoo zom hlauj ntawd. Coj mus teeb lub niag tsev poob dab ntawd. Tiv nag xwb ces khov. Tua cov lub dab rau ntshe tsev tau twb pem tas thiab ua dua. Teeb tau los yeej ua dua tsev. Hlais xwb. Nplaim hnub koj nkawd mus luaj ntsis liaj hab yog? Tau tuaj tas na. Es tav su xwb vauv twb los mus hauj lwm lawm ntshe puas tas. Kub ne, tus tshuav kub kub liaj tej zaum tas yom. Lawv plaub niam txiv los tej zaum tas. Tam sim no ces zaum tag lawm, zaum tag ces tab tom muab daus ntim lub hnab no rov qab muab tso ib lwm na. Muab ntim lub hnab no mam li muab nyem ces mam taws cov kua ces yuav cov kua na. Tsob taum ne ib tsoom phooj ywg na, ntawm no ces pog tab tom muab cov taum no coj los ntim hauv lub hnab ces muab tso kua ces yuav cov kua ntawm na, yuav cov kua dawb dawb ntawd coj mus hau ces mam rau qaub rau ces qab qab tuaj na. Yuav ib chim nrog peb noj na. Taum mas qab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg, leej twg tseem tag ces yeej tsis tau noj na. Saib ua li no na. Cov hlob luaj li thiab, tsob taum tsis yeej li. Thaij puag tsob taum. Phua ntau tau tau yom. Pov li os, hau ib chim khov tas. Ua tas li, nim hau tas kua li yom. Kua pov tseg npua kua noj tseg qho me hau, hau cov kua taum cia li coj mus hau no na, nws npau kiag koj tsaws los hau nws qab dua. Es nws au cov kua dawb dawb li no. Rau kom ntsiab na. Tsis rau, cov kua taum lawv muag pem tab laj na. Tsis cov dawb dawb ces lawv coj mus hau npau kiag ces lawv tsaws ne lawv twb tsis cov ntam nrau hu os. Ces ua lawv cov xeeb. Lawv cov muag lawv tsis rau kua qhiav. Qab ho, nej tsis tau noj. Ua lawv cov xeeb na. Muab cov kua no rau ab nim lawv. Hau nyoos no mas tsw tsw koj muab ib nyuag thaub kom npau kiag ces koj, cov kua dawb dawb no, koj muab hau kom nws npau kiag ces koj txhob cia nws ua kom cov ua kua ntshiab os. Ces koj cia li, koj cia npau mas tseev npau tsis ntshiab li os. Muab qaub rau thiaj ntshiab yom puas yog? Ces kuv xav tias hau cov no, hau cov kua dawb dawb no ntshe tseem qab dua cov kua ntshiab. Qab li, tsis laj siab. Qab zib. Noj mis tso, noj mis. Tsis nqa mas. Ua nqa los mas. Nyuam tsis nqa mas. Cw hlob hlob no lub hauv tab hauv xaus, tso quav. Cov phua taum no mas kib noj mas qab tiag. Coj pais. Cw hlob hlob no lub taub hau na ha.